Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha. Tunin kasei nom khat aumin, Pathen lungset jalin ka channel te ho 2K alhing tan, masanga kana sei ma bangin hiche ka channel te ho hi, ka YouTube channel hi masanga kana hongin, ahivangin kana chepi pon, kana thanop lou jeh in kana chepi pon, kei chun kagel dan a chu video ipi ham, mi toh kakibah lou vangin, mi chan kaphah lou vangin, video chu album te ho, Pathen vahchoi la te ho, album te ho chu kana semin, video in jong kana bol tan, ahivangin hicheho chu kei chun hicheho koitupna maimai ding le khonunga vet ding tia hicheho chu koina maimai ding tia chu hitia chu kana gel ahin, kasei ma banga chu kahung kigel gel le hiche video te ho hi, aban le hiche YouTube te ho hi athah beh a, thah sem kit ding, kithah pat kit ding ti lunggel chu kahin nei ahin, chujeh a chu hiche kasemna YouTube kahonna hi kum 6 lang hung che maithei tan, kahet kit lou le kum 6 lang, kum 7 lang hung che maithei tan. Ahivanga ken adei banga kiti le phatah a, official tah a kana chepi lou ahin, tun chepi ding kahin tin, chujeh a chu video kahin sem, kahin sem le, nangho kithopi le, nangho tosotna jalin, nangho kithopina jalin tuhin 2K kalhing tan, mabana jong neihin kithopi kit uvin tin kahin temin, kasei ma banga 2K alhin teng le Q&A bol ding kana tin, tua hi Q&A kahin bol ding kahin ikhat ding ahitan, hiche video mangcha a hi kahin ikhat ding ahin, nanghon comment section a chun thu nadoh nom u jouse chu comment section a chun hin jih leu chun, kei jong kahet khamkham, kajo khamkham a kahin donbut ding nahiuve ti chu kahin tem uvin, tam lang tam sei da tang katin, thusei jong kathem pon, lasah lang hi tile thusei sangin na nop kasah jep in, lasah lang hile kabui jep pon kasei dinga, hiche thusei lang ho hi camera maiya ikhat ho hi kei kahina ahi behseh pon, ahivanga chu lasah lang hile chun kabol thei dom nan, mi banga kathip lou vangin. Tua keima changseh in kahin bol ji lou ding ahin, video kasem te ho hi kaloite kithopi hatna jal le muntina nangho kithopi hatna jal a hichan hi kahung gai ahin, mabana jong kithokhom jing u hitin, kitosot jing u hite tin kahin tem uvin, kasei ma bangin comment section a nadeidei, nadoh nom nom chan chu nahin dong leu chun ken chudungjuia chu kahin donbut diu nahi ti chu kahin sei hin tin. Avelin hin sei kit nge, nangho kithopina jal a hichan kagai ahin, 2K kalhing tan, subscriber mabana jong akalchan a hitia chu Q&A ina bol kit u ahi ti chu kahin seinom hin tin, aban le content jat chom chom kahin sem ji ding ahin, abang le mukbang hung hi ding, abang le ipi ham short video ti ho hung hi ding, abang le lasahna hi ti khat ho hi hung hi ding ahi, abang le vlog ho kahin bol ji ding ahin, ana kihethem u hitin, ajeh chu ikhat tah a khat seh seh chepi thei ahipon, ajeh chu ithanopna atamin na, abon chu kei kithanom ahin, mukbang jong kathanom, vlog bol ding jong kathanom, aban le short video hitia ikhat jokes tabang ti ding ham, khat ti ding ham chu jong kathanom in, chujeh a chu kahin mix up soh kei ding ahin, abon chu kei a khat seh seh chu stable tah a khat seh seh chu, ipi ham topic khat seh seh kahin jui jou lou ding ahin, eina kihethem u hite tin kahin tem uvin. Mabana jong tua sanga hoijo le phajo in nahin tosot uvin lang, nangho kithopina lou a hichan hi kaphah lou ding ahin, mabana jong nangho kithopina kahin ngaicha in, muntina um sopi u le nao te hon lungset tah in ka channel te ho hi like, share, subscribe, comment nahin bolpeh teitei uvin tin kahin temin, mi toh neiteu le vang chu imacha kahipon na, mi bol thei thei kabol thei pon, mi bol thei bang kabol thei pon, editing ho jong hi keima le keima kahung kijil a kahin bol ahin, ajeh chu jilna jong kanei pon na ken, chujeh a mi a tuna te va le thei lou ding ahin, hijeh chun ahithei thei nei vetpeh uvin lang, kasei ma bang comment section a hin jih uvin, chutah le Facebook a jong kahin koi ding ahin, Instagram a jong kahin koi ding ahin, aban le WhatsApp status a jong kahin koi ding, hiche YouTube toh in hung hi ding ahin, nadei dei nin dong leu chun ken kahin donbut jing ding ahi ti chu kahin seinom ahin tin, nabonchauvin Nikhat, hiche Q&A question answer ana ngah tau hitale, nabonchauvin stay safe, naumna cheh uva, nabonchauvin bye bye. See you on Q&A answer. Aban kan bol kha le.